Mi gente, mira qué bella está la naturaleza, le falta un poco de condición a esto. Esto está ubicado, le dejaré la ubicación después del video. Esto está ubicado por aquí, por la loma de Santa María. Por la loma Santa María está ubicado esta laguna. Esta laguna tiene su vertebral, como ustedes están viendo, de la cercanía que estoy haciendo. Eh, pues tienen varias condiciones de que no les da medio ambiente. Como les digo, que el día y la hora que se pongan a trabajar aquí, pueden tapar o pueden desuavecir, mejor dicho, cancelar la entrada a esta hermosísima laguna Río Dominicano, territorio dominicano. Como ustedes ven, mi gente, no es una fantasía ni tampoco es para yo ganármelo a ustedes. Esto es una naturaleza muy total, muy 100%, como ven. No es un territorio ni tampoco es una residencial muy bonito, pero estoy haciendo este video para que vean lo lindo que es nuestro país. Y como ven, mi gente está situado a 2 o 3 kilómetros de la casa de nuestro querido candidato, senador. Dios me le bendiga mucho, ese querido senador más querido. Le habla pues bien Ronnie García, su periodista por ahora, por el día. Estoy subiendo varios videos para que ustedes vean lo lindo que es nuestro país, porque ya ustedes saben lo que no son de este país, de República Dominicana, San Baleón de Higüey, provincia de Altagracia, lo que son extranjeros, lo que no son, para que sepan cómo es nuestro país. Nuestro país es al 100% libre de capa, libre de todo maldad, libre de todo. Gracias al Señor, gracias a Luis Abinader Corona, que nos ha dado siempre el apoyo que necesitamos entre todos y todas. Como ustedes ven, es una naturaleza muy bonita, un río muy vertical. Como ustedes ven, mi gente, le falta un pollo. Ahora mismo estoy sentado en una goma, como ustedes ven. Voltearé un poco la cámara para que ustedes vean dónde yo estoy, vean quién soy yo. Como ustedes están viendo, mi gente, soy una persona periodista que me gusta hacer mis videos, todas mis cosas, como ustedes están viendo. Todo el panorama, todo el reportaje, como le di, es 100% natural, todo es natural. Como ven, me están viendo sentado aquí. Eh, como ven, mi mochila está allí y estoy sentado aquí tomando aire fresco, viendo la naturaleza bonita que está. Y como ven, 0% de cocodrilo, animales marinos, nada de eso, no hay piraña por si acaso. Todo aquel que quiera venir a visitar esto es público, señores, para todo mundo. Lo único que tiene alguna dificultad, y lo hago para que vean lo bello y lo lindo que es nuestro país. Como ven, mi gente, nuestro país es un país natural y 100% natural por la gracia de Jehová y el Señor que habita en las alturas. Mi gente, como ven, todo es bonito, un poco, todo está de buena condición. Y como ven, al final del video le dejo algunos comentarios para que ustedes vean algunas palabras